No tuaj tua tau nas coob kawg, tsaus ntuj ob yawg no tab tom rau siab ntso hlawv nas noj na. Kuv tsis tias tag kis sawv ntxov yog puas laib tua na. Tag kis mus plaub yawg mus muab puav kom tag nrho chaw thiab. Tua tau muaj rau xya tus lawm. Teb cov nas ncuav noj pob kws xwb, cov no ua kua quav noj mas qab tas na. Tus saum no yog Hos Huam na. No tua tag kis no sawv ntxov lawm twb muab dob muab tseev zoo lawm. Tab tom tseev na, tsam no puag ta yog hlawv, tsam no yog phais. Tsaus ntuj thiab mas ua hauj lwm nyuaj kawg. Tuaj puag pem hav zoov nyob puag pem no ces xuas cov lauj kaub no coj los phais nas na. Puag tod, puag ta yog ntsaiv twb nug kuv tias cov pob kws phais no noj puas laib ne no, kuv tias noj laib kawg. Cov no yog cov hnyuv na. Qhov peb cia siab tshaj plaws tuaj tua cov nas no ces yog tuaj tua noj cov quav iab no. Cov no yog noj pob kws xwb. Yog koj tua tau thaj tsam plaub tsib tug lawm koj muab plaub tsib tug cov hnyuv cov quav iab ntawd coj los xyaw ib tug noj mas qab tiag tiag li lawm. Txhoov lawm ntag npaj no. Muab cov ntsev mos hauv wb kauv koj los las. Tseev tas ces npaj no ho coj los txhoov lawm. Xyaw zaub ntsis taub qab kawg sav los. Cov no txuj lom na, txuj lom coj los xyaw nas na, qhiav. Zaub ntsis taub si xyaw nas no noj qab kawg os. Kiag tso hauv lauj kaub ntawd na. Hais ces kuv tias kom ces yog muab tus maum nas rau kuv no ces kuv nqa niag maum nas los. Cov no yog kua quav lawm cov no. Tsis tsaus ntuj ces peb lam saib tsaus ntuj na. Cov quav quav muab ntom li no thiaj li paim thiab iab na. No ces laib ces rau txuj lom rau xwb na. Tuaj dub. Yog de cov niag Looj Sab Yeeb koj hais koj txhob yog cov koj de cov hauv paus coj los xyaw qab kog. Yog iab mog, twb yog nyiam qhov iab no. Qij no, npuaj npuaj kiag. Qhov ntawd ces tsoo qhiav na. Kua txob puas muaj? Wb ntim na ntshe yog muab noj tas los cas. Kua txob na. Pab yawg Xiaj twb tias mus lawv tuaj, ib yam li tias lawv tuaj sib txheeb ze tab sis mas yus yeej ua tsis tau. Pab yawg Noob Xav xav tuaj khawb, pab yawg Xiaj mus ntes tau, pab yawg hu Xyooj rau. Tau rau ntsev yog? Ua hauj lwm pab na, hauj lwm pab yawg hu Xyooj ua Tso kiag rau qhov cub no na. Kuv hu los peb mus. Cov no yog cov uas muab qha cia na. Ib tug ho huam thiab plaub tug nas. Lub neej tuaj yos hav zoov mas cia siab li no nkaus xwb. Tau coj los muab hau noj tshiab tshiab ho tham luag nqhuas no ntag na. Los los los, pab khaub leeg li Nplog hais. Pluag no yog pluag me koj nyij siab. No pluag no ces nej cov nyob tom nroog ces kav kiag ib xyoos ntag. Ntev kawg li lawm mas rov qab tau tuaj noj quav nas, nas quav iab na. Tuaj tib no kuj yog raws li siab xav kawg li na. Ntev kawg li mam tau tuaj ib zaug tuaj zaum no mas pluas no yog pluas uas muaj txiaj ntsig tshaj plaws li. Ib laj siab kawg li. Ces luag tias pais khw mam kis khw nais ces yog peb ntag. Los lawm cov phooj ywg, noj mov ntxuag nqaij nas quav iab. Peb plaub yawg na. Noj mov lauj kaub no, nqaij los nyob hauv lauj kaub. Mov nyob hauv lauj kaub. Koj cov mov noj cov muaj tshaj txuas koj hais tias cov nqaij tseem ceeb. Nco paj lug xwb tsis pom khav. Nas koj muab ntom tas los yog? Hais nas ces nyuv yog twb muab ntom tas. Qab mus nrom tiag tiag, qab tso qab ntsoom thiab. Txhob tias noj tas tsis nco qab yus lub npe. Lawv hu yus tsis nco qab teb li. Tseem xav rawv txog qhov noj qab no. Tshav meej no no ces ntse kiag rau lub nab yas noj. Los coj peb los saib noj mov pluas no pluas su na. Kev tuaj yos hav zoov ces noj tshais noj su ua ke na. Mus yos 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 tua nas los ces mam xeem los tseev nqaij nas hau zaub hau mov tau ces twb lig kawg li lawm. Hnub no kuj tau muaj plaub tsib tug thiab na. Cov no yog nas ci, cia li muab cov quav thiab tus nas coj los ntom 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 ua ke ces cia li ci noj na cov no na. Yeej tsis muab quav pov tseg li. Tau ob peb hnub no kuj, cov no yog cov uas tseem tsis tau tseev na, mos ntsuab coob tas tas. Noj mov tas tso mam tseev. Peb tua nag hmo na, tua nag hmo tsaus ntuj tau muaj rau xya tus, tag kis no kuj tau muaj tsib rau tus thiab. Noj mov tas no ces yuav rov qab mus zov nas noj pob kws lawm. Nas mas noj pob kws coob kawg kiag li, tej ntug teb mas khiav liab vog xwb na.